Caia Diweddariad yn gweithio i Cymen fel rhan o brosiect i wella systemau Abertaferydd, Speech Recognition Systems. Jyst chydig bach yn cefndir fi, dwi'n dod o Awstria'n wreiddiol a dwi wedi dysgu Cymraeg ac dwi'n newydd gorffen gradd fi yn technolegau iaith. A trwy dysgu Cymraeg a trwy astudio technolegau iaith, dwi wedi cael y cyfle i gweithio i Cymen ar y prosiect yma. Yn y prosiect yma, da ni'n ymateb i'r her bod technolegau Abertaferydd tu ôl ieithoedd eraill ar y funud, yn enwedig Saesneg. Mae'r technolegau adnabod lleferydd yn prosesu iaith naturiol i alluogi technolegau fel Alexa neu Siri i perfformio rhyw fath o weithred. Fel ar enghraifft, os ydych chi'n gofyn cwestiwn i Alexa fel sut mae'r tywydd heddiw, mae Alexa yn gorfod dallt neu prosesu y brawddeg neu'r cwestiwn yma ac wedyn mae'n gallu checio sut mae'r tywydd. Mae'r technolegau adnabod lleferydd hefyd yn gallu creu isdeitlau neu trawsgrifiadau awtomatig, enghraifft ar gyfer cyfarfodydd Teams neu Zoom, neu ar gyfer fideos YouTube a TikToks, a mae hynny'n gallu gwneud cynnwys Cymraeg yn lot fwy hygyrch. Mae'r Cymraeg yn tu ôl ieithoedd eraill, yn enwedig Saesneg yn y maes yma, oherwydd diffyg o ddata. So, enghraifft, mae Saesneg efo cannoedd o filoedd o oriau o ddata i wella'r system adnabod lleferydd, ond ar un pryd mae Cymraeg efo 200 o oriau o ddata ar y funud, felly mae yna fel bwlch mawr rhwng y ddwy iaith. Ein nod ni felly ydy casglu cymaint o ddata phosib a trawsgrifio fo a llaw er mwyn i ni allu hyfforddi neu wella systemau adnabod lleferydd Cymraeg. Ers mis Ionawr, da ni wedi casglu tua 50 awr o ddata efo trawsgrifiadau manwl, ac yn y wythnos diwethaf, dwi wedi bod yn chwarae efo data i weld sut mae data ni'n effeithio'r model yma, a da ni wedi gweld canlyniadau addawol iawn a gwelliant mawr yn y modelau da ni wedi hyfforddi efo data yma. Da ni hefyd wedi llwyddo i hyfforddi a creu swyddi i 18 o trawsgrifwyr llawrydd a pobl ifanc sydd wedi bod yn gweithio dros yr haf, ac mae 5 ohonyn nhw yn awyddus iawn i gweithio i Cymen yn y tymor hir a'r jobs trawsgrifio isdeitlo da ni'n cael fel cwmni cyfieithu. A trwy hynny, da ni wedi helpu datblygu'r maes trawsgrifio ac hefyd cefnogi'r economi lleol. Drwy casglu data yma a hyfforddi modelau ein hun, o'n i'n gallu creu app Microsoft sy'n gallu trawsgrifio fideos yn awtomatig, a da ni wedi bod yn defnyddio fo'n fewnol i cefnogi ein trawsgrifwyr ac hefyd cyflymu'r proses trawsgrifio. Ar diwedd y prosiect, byddwn ni hefyd yn rhyddhau'r data ar-lein o dan trwydded agored i gwmnïau eraill ei defnyddio a creu technolegau adnabod lleferydd Cymraeg eu hun a gobeithio cynnig y Cymraeg fel rhan o'i cynhyrchion nhw.